Nah bunda, jadi ini video Tara waktu pertama kali dikasih nebu atau uap ya setelah diopnam. Ini supaya dia nafasnya lega dan mudah. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channel YouTube aku. Di sini aku mau berbagi pengalaman kepada bunda-bunda semua tentang batuk bronkitis dan bronkiolitis yang terjadi kepada anakku yang berusia bayi 2 bulan dan 2 tahun. Yuk kita simak videonya. Jadi di sini sebelumnya aku mau kasih tahu apa sih bronkiolitis itu sendiri. Bronkiolitis itu sendiri yaitu infeksi di bagian saluran pernafasan yang menyebabkan radang dan penyumbatan di dalam bronkiolus. Kondisi ini merupakan penyebab umum dari sesak pada bayi dan anak-anak yang berusia 2 tahun ke bawah. Bronkiolus itu sendiri adalah saluran pernafasan terkecil di dalam paru-paru. Saat terjadi bronkiolitis, bronkiolus mengalami pembekakan dan radang. Hal ini menyebabkan produksi lendir berlebih di saluran pernafasan. Nah, jadi ini yang dialami oleh anakku yang berusia 2 bulan ya. Dia mengalami batuk yang menyerang radang di parunya, sehingga dia batuknya itu berdahak dan menyebabkan dia susah untuk bernafas. Nah, tanda-tandanya kelihatan dia susah bernafas itu bisa dilihat ya, kelihatan suaranya itu mengi, terus kedengaran suara dahaknya, dan rongga bagian di dekat dadanya itu dia cekung ke dalam. Ini bisa dilihat di video ya. Ini waktu anakku sebelum dibawa ke rumah sakit, dia nafasnya kelihatan susah. Nah, itu kelihatan ya. Di situ dia tarikan nafas. Nah, itu tarikan nafasnya dalam. Jadi kata dokter itu tandanya dia susah nafasnya. Jadi di sini anakku itu ternyata dia udah sesek ya, bisa dibilang sesek. Itu waktu itu ini kejadiannya ini sore. Jadi sore itu dia udah ngalamin susah gini ya, suaranya udah gini. Terus aku bawa ke dokter ke klinik terdekat dulu, terus aku disaranin udah langsung harus diopnam supaya dia dikasih penanganan yang tepat. Jadi di situ pas sore begitu masuk UGD itu aku langsung tanganin, itu aku langsung disaranin untuk diopnam. Jadi di situ ngelewatin beberapa tahap ya, tahap prosedurnya. Jadi anak aku masih bayi itu dia dicek antigen, terus dia dicek lagi yang lainnya. Terus begitu udah itu aku langsung dapat kamar ya, langsung masuk ke ruang perawatan anak. Di situ aku diopname selama 4 hari. Jadi hari pertama masuk itu nafas anak aku masih kayak gini ya, masih susah. Terus dia ditusuk infus karena masih bayi, gendut juga, jadi susah nyari uratnya. Nah, terus setelah dirawat itu udah ada perkembangan. Malam dirawat dia udah mulai nafasnya karena dibantu pakai selang oksigen. Kemudian dia malam langsung sehari 2 kali dikasih uap, pagi sama malam. Nah, di situ setelah dokter visit aku dikasih penjelasan tentang batuk yang dideritanya. Jadi di sini batuknya itu nyerang di bagian parunya, radang di bagian cabang parunya ya kalau bronkiolitis. Jadi di situ kita dinasihatin untuk dijaga polusi udaranya, kebersihan lingkungannya, terutama jauhin dari asap-asap, terutama asap rokok. Selain asap rokok juga debu-debu ya, kemudian asap-asap bakaran sampah, asap-asap kendaraan motor, kendaraan mobil dan sebagainya. Itu benar-benar polusinya harus dijaga, lingkungan sekitar harus dijaga, kebersihan juga harus dijaga. Nah, supaya tidak memperburuk keadaan bronkitis atau bronkiolitis itu sendiri. Selain itu juga kita dianjurkan untuk berjemur di bawah terik matahari ya, setiap pagi itu mulai dari jam 7 sampai jam 9, kurang lebih 5 sampai 10 menit. Itu juga membantu meringankan gejala bronkiolitis itu sendiri. Katanya sih bronkitis atau bronkiolitis itu sendiri tidak bisa sembuh
total ya, tapi bisa dihindari dengan menjauhi pemicunya seperti asap-asap, debu-debu, dan virus orang yang sedang sakit itu ya. Jadi kita bisa meminimalisirnya dengan cara menghindari hal-hal yang bisa menyebabkan bronkitis atau bronkiolitis itu kambuh kembali. Tapi ya mudah-mudahan semoga tidak berulang lagi lah ya. Dengan aku udah bener-bener menjaga kebersihan, juga bener-bener menjauhkan dari asap-asap, terutama asap rokok ya. Aku bener-bener aware banget sekarang. Jadi yang membahayakan atau yang memperburuk kesehatan bayiku. Jadi aku bener-bener harus lebih ketat lagi, karena di sini bukan cuma adiknya yang bayi, karena kakaknya juga yang nomor 2 juga sama, menyerang di bagian parunya juga. Tapi mudah-mudahan mereka semuanya bisa sembuh dan tidak berulang lagi dan sehat selalu, amin ya robbal alamin. Nah, untuk yang kasus yang bronkitis itu diderita sama anak aku yang umur 2 tahun ya, yang nomor 2. Nah, untuk gejalanya sendiri, waktu itu abangnya itu dia demamnya itu nyampe demam tinggi ya, setiap malam gitu, nyampe 3 harian itu demamnya. Memang batuk pilek juga, tapi demamnya itu demam tinggi nyampe menggigil gitu. Setelah aku cek lab, ternyata dia ada tipesnya juga, dan disitu juga dia batuknya sama berdahak. Cuma bedanya kalau abangnya alhamdulillah pas dibawa ke dokter anak dia cocok dan nggak perlu diopname. Nah, tapi kalau adiknya ini kemarin dia karena masih bayi juga ya, mungkin jadi sulit nafasnya, jadi harus dibantu dengan selang oksigen dan harus diopname untuk mendapatkan perawatan yang lebih baik. Nah, demikian dulu video dari saya, semoga bermanfaat. Apabila ada pertanyaan bisa ditulis di kolom komentar. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa untuk dibantu like, comment, share, dan subscribe. Terima kasih.